농담에 나게 부와요 돈이 이십년 가신 돈을 잡다 라파신 감만 농불 나도 kami muna nang pain jet na hang kam no ma tum khat chera 농담 angko nge zoom banjire ang participate zo te hi zong na sem kom ngai te hi zong ni yo na na chera pasin kam malin no te tunga lei hoi muna akitu khai chi bang homin men pasin hoi na te men ta na aka te ang ding to pan sem ka no hile tuni ishiming lai shen to ben James agol tum anan som tum pan som de giet him ka ki thoi na in mang lai to ka ki thoi hi na in mang lai le zo kam an ho wang yo hile James tum isin na one in James tum isina pan James tum pan ali na jen yen pa jen in mo chye chi le Paul pi songa a boy sa a nong kai sa mo na tum tum ke thu le twami a nong kai sa ke bang ji bang na zo ring ji thu zong James jen pai a ni hi James a context from no khat India le James in le alai ha na pen Jewish Christian Jewish to Palestine pana a khopana apulanga apen hi li te tunga lai na ha hin twami mi te songa amau te aboi na te jong bang chi bang ne patient te ma jang hu te ding chi jong ki le aboi na te khat songa khat pen hi le amau khu songa teng lo hi manin khopulanga midang khopulanga ki zel hi manin lấy tung chi là sa ham sat na zong na hao na songa ham sat na ni hi manin toni zong na hao na to ki dung zin por pi songa zong mai tom mai sao ki khen na te toni be cham lo le ham sat na lấy tung ham sat na songa hi manin amau te in up na songa pi chin nai lo hi zong hami na nei ke nai lo sorry to interrupt you, but there's like a sound in the background. I don't know if it's from you or anyone. Let me check. Thanks for letting me know. Yeah. Is that my fan sound? Like a computer? It does make a. Oh, I think it might be. Sorry. Okay. Is it too loud? It should be fine. I just want to know. I just want to make sure. Okay. Thanks for letting me know. Kwa mi ken le, por pi songa boy na te songa pang jire ne lei tung chi la sa nin ta na to ki dim lai hi manin kwa mi lei tung chi la sa to nin ta na to ki dim lai na hang por pi songa bang jire ne pasien ji to ki bang lo ki hao kang na hong pin ta jin amai thu hil na tami lai songa na ai kwa mi ke pen tu dong ma e tu mi te in za che yo nin ta pi che na hi manin tu ni shin ding kamal lien songa pen tung lam pana ang pe pil na chin na gen to mi tung lam pana ang pe pil na i pen nuani pia isin to ki zom ma yo chapter 3 suma ki zom nuani pia pen no te songa pasien chu hil nom te hi le hira na ki ken ding adio wa kam na kam pan hira na ki ken ding tu ni hi le kam be hi lo inun ta na hira ni la ding chwa yo i contact pa hira la ding chi hil chen na hin kami song an hi vai len tu wa la chen to shin ding ta chen le alai chen to pe un bin hi che na hi che le shin ton che vai le ni to mi ka to ding ba ki mo she wa i the sa lo le yo mo ki mo James saw me too soon from by me too. Who is wise and understanding among you? By his good conduct, let him show his works in the meekness of wisdom. Something James in again atunga James tuna ki pa na lama pen jai ji ran ham dan ding hilio in something pen ham dan du hilo in le dan ding jong le pasien kung pana ang pe up na pil na ji ke pen ba ji ne I ho be ai koi ding I ke ding hilo le inun pa pi ding nun pa na ila dinga James in 8 real wisdom pen bang up na hi jong
real wisdom is a theme is living faith is real living faith with that faith the living faith is ben take yan bit to call lo le nun ta pi na to kilang hi ji kam ta ai thei sin pil na nei no sung la pil na nei a thei to ni koi no me to a hi ya hi le manun ta na yo na set na to la in ji ko mi set hit na some character I possess in la yo pasin kung pa na ang pe pil na hi le nun me na i set na pe nun me na to kila in ji yo tam ta nga pe bang ji wisdom pasin ni get pil na jang a pe bang up na to bang ki bang ni yo pil na le thei jian na pe up na to ki bang le bang ji i ji en val le amulo rin to ki sun thei na pa ang pe ma sa so i ai sung nam pa na om ji pe nun ta thei na to bang up na to ki bang ma ba i sung nam pa na ang lung hi zo in le ni khat in ile pili ki sa thei ki sa a hi le bang ji i sunga om wa a hoi na pe pulang isip hit hindi sama iyo tuwa ma bang ei tu mi ke in so tam lu tam pa pen tu hi chi le so tuwa mi tung ton isip hit na inun ta pi hit na tung ton aga tung ton panin tam lu chi tam pa in chi in so bang ji ne spiritual discernment ji ma iyo pa shin je to ki tu hen tel che na so ni je iyo to chang show meekness and wisdom to me bang ji alai sim to tang ta sim in ni show meekness and wisdom ji nun ne pasien kung pa na ang pe pil na in nun ne na ai la ni ji pil na ta pen nun ne na ai la ji ta bang lai sim to nun ne lien pen le ri lai pa na ki la ni ri lai translate ya in gentleness to bang ki bang ni gentleness aliena pen to great me the in gentle ji nun ne ji pen ma de yellow bang je weakness na ngai sin yo bang weakness na ngai sin bang ji ne hoi na sa lo ji ba ye they give a negative connotation to gentleness di zong pasien jesu ko rai ma in tam pen to mi de din kisam nun ta ji hi lam e hi in Matthew agol nga amen nga so nga hi ka zong in agol so na ka amen so mi na ko so nga hi zong in e gen hi Matthew agol nga amen nga so nga in pa ba yo Matthew agol so na ka so mi na ko kan kim khai nang na ni su ji ji de ka bi na ko Matthew agol nga amen nga so nga bang na chi he chi le jesu wo tung thiel na so nga yo blessed are the meek for they shall inherit the earth yo pasien in jesu ko rai ma ma meekness pen asi hi lo yo meekness pen a day boy a hi lam bang chi de na tin sa ai na gen ai na hi bi to le aban Matthew so na kha so mi le ko pu na nang sin thei de la ha kol po ulim ke ma kongwa hin kisin won aje pen ke khu minun nem le mikinem khet pa ka hi no te in ha gaw ding in toi dam na nga ding wo hi kale pasien jesu ko rai ma mai zo ama le ma aki describe ama le ma aki ken ta cha aki pula ta cha ke pen minun nem pa ka hi ji to le nun nem na pen leitung aje ji in Greek mi te in Paul le na ina tu ha ni nun nem na ina hi le bang ji ne bang ama lai pen passivity set nop lo ya pieng del he o ja pieng bang le khana hi zo lo yin le i bang ji ai ma i dei na tang kai lo wa yo pasien dei na pieng zo ta he no ja i won kan thei na le pasien sovereignty ji le pasien u na jang le ya i ki tu lu nai ki na hi zo hin to ni nun ne na again na hi yo to le asom le li na sim ton ba ye le som le li na sam na so ne ka me too but if you have bitter jealousy and selfish ambition in your hearts do not boast and be false to the truth
this is not the wisdom that comes from above but is earthly and spiritual demonic ตอนแต่งอ่ะอีใจประเสียนบางจริงแล้วบ้านกุ้งปนาอังไปประเสียนกุ้งปนาอังไปเยอะมาอินนิมแนมมาตัวกิจุยอีจงเล่ตอนแต่งอ่ะบางเอ้มาอีสุงอ่ะโน้ตเดสุงอ่ะอีอ๋ออาหาบางจริงแล้ว bitter jealousy เป็นอาหาลองทางเสียดนาเล่อ่างสุงโคลนาเดนเนยาฮีเล่ตัวเตหังเงินบางทีทุมันทุตะเสลโลดินเลยอ่ะเบทัมโลเล่ตัวมีเตเป็นภาษีกุงปนาอังไปกิโลจีบางเรื่องอาจจะมีเตเอเนเฮียจีเจได้จีเลยนี่หิงบางทีเจมส์อะไรฮิลเตจง bitter jealousy และ selfish ambition อันนี้เทียเลยเอเดจงอามาเตรันมามีหิงมาเอจงนี่เทียอันนี้จังบาง it gave us no excuseอีจงเล่ตั้งแต่งเอ็นอิชินคนนั้นตัวมีมุนอีตุนขาเล่นอีเจนเจนเล่จงบางทีตัวมีมุนปันอีตายเท่านั้นเองอิชินเลย bitter jealousy และ selfish อาข้าลองทางเสียดนาเล่ selfish ambition เป็นบางทีwhat was it called อ่างสงโคลนาจีอ่างสงโคลนาเป็นปัสเซียนเจียต่อนักกิตัวเราปัสเซียนเจียที่เห็นเราตามีเตเป็นตามีลุงสิอีโก้ตะเจียงวิเศษตามีลุงสิอีโก้อันนี้เตเป็นบังเฮดานิลิมละสิเลยพอปีสงอีที่ทุเทนดิงอีที่ฮาวเทนดิงไอ้สิso again ขัดเป็นมันวันนู้นปีนเลยกิเลมนิ่งสังกิเลมโลนิ่งพอสวีโซบอลโซจีกายตัวมีบางที fight provoking manner จังที่ฮาวเทนนิ่งคราทูโฮเกนนุ่มโซบางแง่สิเลยอามาอีfocusing ที่เลยเกมagain เป็นมันตาเหกระทุกเก็ตเป็นไอ้ที่สังตาเหจีน่าลุงสิมปนาอังเปย์จังตอนนี้ลุงชิมเป็นปัจเจกเดน่าฮีนุ่นเนมนาตอนนักที่ตัวเห็นโลน้ำไอทีสาฮีก็จะมา selfish ambition อีจะไอเดียนดานาบ้าง selfish ambition อีเมย์ก็จะงาบางทีเนี่ยตัวปอลปีขัดฮีส่งปอลขัดมองฮีส่งอากีเห็นดิ้งเป็นลุงกิพาลตาเอมากิพาลตากิบอลขายไอ้สิเลยมินเจมานาอีชุดตุ้งสักนมมานาเกมาเก็ตเป็นมันมาจีนกมานาอีโกลเตที่เฮานาเล็บพมออาศัยเฮลโลบางทีเลยเกมาอีเก็ตพอยต์เป็นมันมาเอโยอีจีสักนมยาหิเลยโยตัวมีบางทีเลยปัสเซียนเดนาตัวกิตัวโลหิเลยต้องมี selfish ambition เป็น translate เลย rivalry ตัวสมคิดบ้าง again ปาขัดอดังขัดอีปัสเซียนที่เรียนขัดอีจะว่าagain ขัดเป็นกิเดมปีนวมอดัง point ขัดในที่จ้ากิเดมปีนวมนาหางตัว selfish ambition ของอังเปียนที่อยู่แล้วกาลาตีอากงอาเมงสอมีสมบังเกเนจีเลยแต่มี selfish ambition แต่เป็นจีit is the work of the flesh เลยตุงจีเลสาอี carnal จะว่าเลยตุงจีเลสาอีเดนาอีนัสเซตนาฮีจีภาษาเดนาฮีแล้วto prove a point จีเป็นเขาเป็นเลยตุงจีเลสาอีเดนานัสเซตนาเนี่ยคือจีPhilippians 1:17 ส่งบางทีแต่ selfish ambition จีเป็นแบบนี้it can be embedded with บางทีเนี่ยก็ห้ามาบางทีเนี่ยบางทีหอยเดียวตัวจีปันเทียนเทจิไว้อาศัยเดียงเกนที่ตัวเลยเลยอาศัยตอมหอยตอมจีดานาเกนที่เลยตั้งแต่ฟิลิปปินส์ส่งมาบังปัสเซียนทูเกนเป็นงอนเจสุทูเกนเป็นงอน gospel again เป็นงอนเป็น selfish ambition ตัวเกนที่หมดเลยพอเขาเป็นลายนัดหนาหามังทั้งแต่ลายนัดหนาตาโตลุงจำเป็นทูเกนแต่เสมาเลยส่งเจสุอามินกอลโลมา personal ตั้งจีเดเนี่ยอิมินทันนะดิ้งไอ้สิเลยอีปอลตั้มนะดิ้งไอ้สิเลยambition จะได้ selfish ambition ต่อส่งปัสเซียนทูที่เย็นเทฮีลัมตั้มแต่งฟิลิปปินส์ส่งมาลิมเดียฮีต่อจากนั้นฟิลิปปินส์2:3ส่งพวกเราเปลี่ยนเทฮีมันฮีเทเลอูเลนเอาเดียวนะฮีเทน่าโจเชบางทีเนี่ยdo nothing out of selfish ambition จีอินwarning นะพี่ก็เช่นนี้อาบ้านะ do not boast
and be false to the truth จีเอเกนนะเป็นบางทีมีขัดโปอินฮาลองลุง envy ลุงบางทีบางทางเสียนาอินอาฮีเล่มีทางเตหอna soul si hai ji yo like you being having selfish ambition is enough yo hi che la mi lang ten na soul si ji yo tam ta khat tam point ka point ke khat no ba pen pa ngai je James si atu hil na pen tu mi te hil na hin le tu mi te so I conduct dan den tu mi hiang e pen saint nai lo angel nai lo ban tung mi siang tu nai sam lo yo lung tha na song e te tung song om cheจีรันหินตั้งแต่ selfish ambition ส่งเอกว่าอมโลดิ้งจีบังอมตัวโลอมเทยดูอาฮิส่งเลยทุกเตอมคาเลยนั่งอบส่งพัตตามีเตน่าโซชิมีเตน่าปอลบอลชิเนี่ยทุกมันเป็นมีเตทุกมันเป็นมันชีจีมีเตน่าเย็นตัวชินจีเนี่ยบางจีนั่งเลยนั่งปิลกิสามันกิสายมีเตน่าโซลบอลชีเห็นจีบางทีจีเลยตัวบางมันนักกิสาปิลนักกิสาเป็นจีpasien kung pana ang pe siya tampen bangje artly leitung lampan sensual jile ha mi hilo lei mi hi na yo le demonic atop to na joy mang pa I day na tung pana ang pe a hi man in mi te na so chi he ji tamta I warning dan so ben yo I pe zo hi to changa bangje to mi tam tanga bel James in wisdom ji pil na ji ya pil na hoi lo e la ji ba ye yo earthly wisdom te wisdom zong hi tuan che ya nga anei te akwo mi te na mau bel pil na ki sa che che le la yo a pil lo lam ke ki thei to lo aya nga I thei thei le ya o ai man zo ilum shin ne kala o tam pen pasien pung ma ai shle tam pen ke mai ambition ke ma patu ka tung san nom is that because I want to prove my own point ji da na I ki question ding zo bang ji de pasien ai pi to hoi again di ma to hoi lo gen ma discern thing de as a com de yo Christian ethics ji da na yo nun pa na I ethical code of conduct in some ta ai com ni to le adang khara pe ba den Donald W Burdick pen bang ji ne lai siang to bang New Testament ama pen commentator expository commentator hi le yo pasien tu CNR is sim thing de a pa hi le ama in tam ta bang na a le ji le tam tana bang James a wisdom yo ta bang ji ne gilo na thang shet na selfish ambition like bitter jealousy then wisdom so hinon ta shi ji yo it's not really wisdom at all ji yo tam mi pen bang ji ne adio in nwa ni pi a shin hi James 3 a shin hi pasien tu a hil nom adio yo pasien tu hil nom a kinai de wisdom ja azau bang awe pen azau hi pil na ja azau hi ne a hi zong a tomi te pen pasien I bang ji a day na a hi si a bang ji ama wi akamal again nok na le anun ta na te u pen in bang ki contradict le ki chukim lo again atum abol atum ji da ni hi tami te pen I ta chen ling lei tung pana ang pe hi a ama te ago pen hi le ama u personal gain ni ama le ama u anga che ni ang sung hol na ding pen ma te highest goal hi ji yo to chang le tami lei tung pana ang pe pil na akichi pen ba ne khat na earthly unspiritual and demonic in tam James in again na abang le tami alai sing jawa lei tung pana ang pe pil na te pen a hoi mo sing pan gen to a sie lam ma bang kilang sa iya tara na bang khat na lei tung pana ang pe unspiritual ha mi hilo pasien kung pana ang pe ha siam to kung pana ang pe hilo demonic a top na a joy mang pa kung nye pana ang pe hilam song bang ji de ai la ni le yo tani kamal pen Adam Clark ke pai a na bang ji ngai sa de le yo khana earthly chi pe ni yo tua I lei tung nun ta na de mit mu ena
idee na be Egypt na ji ba ye yo lei tung be om lo ede jo e chu om ni be so e lei tung be a nung ta ni lo van tung zo ndong zai suang pe ding nga ja be yo e ya bang ji ne kwa a hi zo nga tam earthly wisdom pen ye e ma ma in earthly wisdom again ha lan bang tu tong ai lei tung min mu na de toတိုင်းတာခါအားဟိလေအချင်းတဲ့ခါအားဟိလေတော်မီเป็นประสิทธิ์ประสิทธิ์พออังไปpilna hilo ni na unspiritual sensual จินจงปอkhaiเป็นเนี่ย unspiritual sensual ที่จะเป็นเลยตรงที่ละสาปันเดนะ sensual เรียนต้องเป็น animal behavior กันหิงเตอีอมจานตัวที่บางเลยบางเลยตรงอีจูอีเจอีหวยหำนาติงตัวมีติงเดบางจีเนี่ยอีงานนะจึงทูอีเห็นนาทูอีเย็นนามันอีกิสานาเตพอประสิทธิ์เจียนะที่เราอยู่เลยตรงที่อาหินาลังตั้งแต่นั่นเองตัวมีตรงต้นปันwisdom พิลอีกิสาอีชุดเด่นเขียนแต่เป็นบางตัวที่สุนัยเจเลย animal behavior animal propensity จาก animal character animal tendency อีในอีกันหินเตบังนุ่งตาหนากันหินเตบังบางทีเจียเลยตรงจุยนาละละสามีเจแต่จังต่อนาปัสเซียนพิลนาฮิโลเลยตรงพิลนาเฮ้ยมีปันซุงปีอังไปยังเจเลยซาตานี่ดีมันจอยมังป้าคงปันซุงปีปันอังไปอามาเตอินตัวมีอีปุ่มปีสงอีหาสงอังเต็มปะเจนตัวมีอินจงอีบางทีอีสงเพชรแต่เป็นมาอามาโลปีเป็นมาที่สัตย์เลี้ยคือบางทีเลยปัสเซียนคงปันอังไปฮิโลพิลนาเตฮิเลearthly sensual and demonic အဟိဟိจิอันนั้นไอ้จริงเลยตัวแรกซ้อมในกูนะไปตัวไปเลยนี่เฉยแล้วสิ่งเป็นไปอ่ะ For where jealousy and selfish ambition exist there will be disorder and every vile practice ตัวที่แหละตอนนี้เป็นเลยตุ้งพิลนาในอีกสักอย่างเลยตุ้งพิลนา what quote unquote earthly wisdom တဲ့အေးပြတဲ့အေးပြတဲ့ရှိလာa boss a6 the result เป็นบางอย่างเลย disorder กิลุงกิมโลนากิทุตัวโลนาและอาเสียนาหอยโลบอลนะจึงเปลี่ยนสายที่จีอ๋อthe final result of Satan-driven conflict can only be disorder in every vile practice แต่ซาตานตุ้งปนาอังไปพิลนาห้างอินบุลพูจริง the end result is that just conflict chaotic agriกมาจงเสียมใจเฉย agriกมาเป็นที่ translate จาก chaotic frenzy of fighting จริงบางจริงที่ unity อมเย็นเลยเหรอเองเลยตั้งแต่ adjective word ที่ละเป็น unstable restless นุ่งกิมนาอมเย็นเฉยเลยที่บางกันแต่บางอะไรที่เก๋จริงนะไอ้มาอีปอลพี่สมัยส่งที่ลุงกิมโลกิมไม้นมโลกีบางอีลุงที่ฮาวจริงเลยว่าที่ฮาวสักไอ้ที่ฮาวสักเที่จีสักเที่เลยไอ้ที่ฮาวสักที่ตอนนี้เป็นอะไรที่เลยเลยตรงที่ส่งมีหิงลำปนาอังไปพิลนาอาทิตย์เดียอีอากาศที่ตัวที่เลยเลยตรงอีพิลนาอินนาเตaccomplish tailor yes it is able to accomplish a certain thing but the end result is confusions instability restlessness chaotic and frenzy fighting especially where in the church Paul biswa to mi de songa pas leitung I pilna izana le leitung wisdom izana le tami tenzo shipen agai mujung hiji next I continue by le ai tam tenga pen solution ya to le Paul biswa to te omlo ne ding hira ni nong taring pang chiring chile tam tenga pilna ta pen hira ne ji bang a character te ila ile so the solution kan bai yo ha ni tum but the wisdom from above is pure then peaceable gentle
open to reason, full of mercy and good fruits, impartial and sincere. And a harvest of righteousness is sown in peace by those who make peace. Ang bang Timothy sila tung lampan ichain pen lei pilna le lei tung lampan lei pana ang pe pilnai aga pen le a result ng Timothy ichang lam pen ga pen tung lampan pilnai kha nai bang pure siang tho peaceable kilung po na gentle nun na open to reasons bang sila to ngai su te na to ki ku pi te na jing ki hong te jai yo na willing full of mercy happy na to green good fruit na hoi ba na ga hoi to jang ki ni impartial to le pen ma ni mai it lo hoi koi lo the sincere sincere pen so kama ba to ta ji le ma bang ji mo ji nya no lo a hi le hi ji ba hi shi le hi lo ja to ta ji ya hi to te pen to ni te pen pasin kung pa na ang pe aga te hi ji ni le bang ji each word each kamal khat ji I sim hit ma sang so me ke sim so a harvest of righteousness sown in peace by those who make in peace tam pen e ma I Paul peace in to ni the community so ha e je ko pen pi le kilem na bowling a je yo kilem na bowling ke pen pi le righteousness sown in kilem na e man I ball ma sa hi le kilem na ga e nga ma in so nga kya rin ji ni ke hi to le kamal khat jet in by le yo but the wisdom that is from above ji yo tung lang pa na ang pe pil na a hi le ji yo in God's wisdom also had fruit it's earthly wisdom in ga ane ma ba ni pasien kung pa na ang pe pil na ni so ga na ne hi tam te nga James in a goal to ma meng so mi to ma aji meekness of wisdom nun pasien kung pa na ang pe pil na in nun nem na to kizui hi aji nun nem na I aga pen khat jo chen khat pe to sai yo in first and pure and sincere bang je pure pan sincere upon the character of this wisdom is full of tammi a wisdom thing zo shi ji chong in le overview in le bang to ki ne ji le I na ki pi hi ki phal hi long tang le sien pasien kung pa na ang pe sien tho na to ki ni le yo khat na akamala sien tho na to ki ni ji pasien kung pa na ang pe na pen sien tho na to ki ni and tammi sien tho na pen sexual purity nu mai le pasal sien tho na again nom ai se shi bang e ji le mo na to ni jo mo na a bol nuam lung tang ko na to aki anei lok siam tho na ja ba pa siam ni siam tho na to aki siam tho na me hi mo na a bol nuam lung tang I ji ta ja pen bang ye selfish ambition mo na bol nuam yo trying to put up point ji ka ya to mi to hilo le pa siam sinful desire pana aki gam la sinful attitude sinful motive pana a hilo a siam tho nun ta na to in a la hi og aga ga hi je to changa peace abo pen bang this is 16 right is it 16 or 17 this is hold on 17 zo lai na en pa bang yo 17 zong le to pin na ma sa pin siang tho na tho tua zo jeng kilem na de yin ji peaceable pen kilem na de lung bang je yo pasien kung pa na ang pe pil na in kilem na de hi ki hao na ki sen na hi lo kilem na de hi tam mi pe lai siang tho tha sunga a ki zang kamal hoi ma kha hin le yo bang ji tam mi kilem na pen pasien kum pi ai hi amai character aki describe na tani kilem na jong pa se kumpi a hi bin authority anei na muna pasien aki describe that God is peaceable pasien
peace ball pa ahilam hilang le ampe peaceable is a characteristic of God hi ji e che sa hi tami pen pasien pen pi in tunei na le to hen che na de nei na pi in mi de tonga stern punitive ji changa gilo na ball how ball na le punitive chana damage ji bang yo repaying their damage to ra na ball sa kya nom lo hin bang ji de nge ball sa kya le song kin na na pin hi song le ama yi he pi che na anun ne na le ai na ala zo na pen kilem to na a chi pasien a ki ye na zang hi ji yo to ra ma in kilem to sa nom mi te in aim a position if we are given a position of authority instead of choosing our power choosing gentleness and kindness to make peace although there are although there is an opportunity for us to be stern and be punitive towards our subject or the people that we dealt with, we choose rather to be humble, to be gentle and kind so that peace can be maintained here. In le, tochang abana pekya bailen gentleness. Sorry, number ka ko yin la number ta unsha 1 negative be unsha 2 positive ba ye. Coming the gentleness then nun nem na an minun nem khat in bang ai che le amau de pen bang ji chen in to hen na bang ji chen khau tan to hen ding ai che bang ji ta chen in kinh nghiệm khét hen ding ji pen zang xiêm thế hi chỉ yo ta chang a deu in bằng gì amau te in hi le bằng mo na nei te yen xiet te na mun nei na le zong amau te in le bằng amona mai sa te na ding le mai sa te na ding lam ngai sun zo yo anun ne na la ding ne tami kamal gentle pen mang la ya bang ji ne sui na ding zong ham sa quality hoi ta again to the zong ham sa ya yo in Matthew Arnold in bang ne je tam gentle ji pen anun ne ni ji se se pen bang ne ji le sweet reasonableness ji reasonable ji chen zo ha ma bang ki ji ne ji le thuki ku pi che na ji yo sweet hum ta thuki ku pi che na hi hiu yao ta anom ta thuki kum che ji ji na ji ba yo to mi hin le gi lo che ne ding mun om ta zong ai cha peaceable ta tom kha de lang ki bang ni gi lo che ne ding mun om ta zong happy che ne ding mun ti a zong za xian che na nei pe pen gentleness la che na hi ji yo ai tu ma ai ki la che ding happy na de ni de tu ma la kya na pen zong gentleness in ki chen de hi to le abana pe kya ba len pil na I aga pasin ku manang pe pil na ga pen open to reason lung tom lo lung cha bai lo jaban ji chen pu bang kamal is say they salam pen zo kama do you all know anyone what would be the best translation not stubborn to the lung khau lo to ba ye yo lung khau ve ba lo ops lung khau lo to ba ye le mi dang khat again khat pilwang hoi zo thu khat again ya zo ngai nuam zui nuam as reading a sentence na om already sa na ki phau ni te pen na pala chunial heart yo stubbornness pen chunial heart ji na lung khau lo na chunial na ha lo chung ngai ding la man na om pen to pen to pa kum pa na ang pe pil na hi to mi hi le to pil na nei pe in pen ni te I thu zong a hoi zo op le a ngai ding in bang ji le wen le lo gi sa lo a hoi zo zui ding zo gi sa lo hi
this can also be mean like easy to persuade 简单 heal 单 no 咪哟bằng gì này điều điều bằng mentorable chứ bà vậy yo bằng gì này chú mi tam do giống khang nô lại vì vậy cùng xóm chúng là cùng xóm chúng đang lấy vì vậy thì đấy mai điều điều inu ba tê giống ete hồi up na sunga anak kalsuan vi tampi ta omin amau te hera na kalsuan e chi pen aim giống pasien thu ip ta chi sin ding tampi om khawe changa i lo stubborn changa jai i thu inyal nom changa hil thei lo bo khal mi bo kha inu le pa ten no den bang thei leng ko tam te ten thu ki hil thei lo te ki chi bo kharom lai yo to mi jan hi lo tam mi kana pe ni pasien tu pa na ang pe pil na hi le thu hil na thu hil le anuom ni na hi yo bang jin chi le a hoi zo ngai nuom mang nuom thei mang nop na ling sim me hi manin amau te ten amau te lo to mi nei te hi le to pa kum pa na ang pe pil na ga anei te hi le to le adang embe la hi ga ye full of mercy chi happy na kitchen anei yo to mi in happy na kids how do I voice this pasien kum pa na ang pe pil na in happy na to kidin hi chi tami in pen hi le ni jang te pang ji nge law basis to jwa ye yo law ji pen mani ma lo hi an iphone na ai ji ya na bang ji nge ki man sa li le to thu khen zo lo yin le happy na tung ton pan eat na generosity ki phal na mi lang te la in happy na mi lang te la in zai bang tung ton pan ai je Jesu in pasien in ei la happy na ma bulphu in midang te tunga zo to happy na pen ala kya hi chi yo kan pen kin nga ya ka khin to cha abana pe ba e full of good fruits che na hoi ga to kitin hi chi pen tami pil na in bange pasien kung ba na ang pe pil na in ga hoi kila hi ji ya po khat te adeu de wa bang ji ne chu ban ta janga how do I know this person believe in Jesus or not je ka ho di dong je yo no wang ke leng shin le bang spiritual discernment ji yo ha lama discern the na ko bang pen ji da na te sim the na ji de ma zo ka ma long yen ki sim sing to mi discern the na ki sang to le pasien je le pasien kung pa na ang pe mi le pasien kung pa na ang pe lo mi he ra ki che ding e by looking at their fruit bang ne je amau te pen full of good fruit ne hi je pasien kung pa na ang pe pil na ad nei te hi le aga a kilang hi yo to bang ne je le tami pasien kung pa na ang pe pil na hi le isung ba ya om hi lo le inun pa pi jai isung thai ma sa i zong le ang ga iyo ga ji te pen it started from a seed a lay song om le at the right time a hun tun chenga a kung ang po ang ga ilo apa imu to ma ba nga pasien it ni te zong aga kin mo thai hi to chengin to pasien kung pa na ang pe pil na hi le without partiality pen so la yang in pon pa ngai pen ga ta pian thai pian shin le ya that is 17 na to ma nok na ne in ko to na le ga hoi to kijin deidan na lo in without partiality then deidan na lo so ni yo deidan na lo in kin nei tom na jong om si ta le tam kan deidan na lo yo goi to ha bang ji ne noa James ishin na swa deidan na tu yo ni hao te ji dan ho bang ho deidan na tu ki ken ya yo ayang pasien kung pa na ang pe pil na hi le deidan na shi hi ji bang ji ni dang te pen bang without partiality or without judging. Example, either a curious incurring into a false or more sa nop na to to hen na your data na ji dan ho
tua rang a lo chi ta ba ye yo ken lim ban jang gen thei ton yang wa shne tam ta yo ki jong le to pa kum pa na ang pe pil na hi le je jan na om shi hi to le to pa kum pa na ang pe hi le sincere is o kama sincere ten ang kya bang ei tam pen kinei tom na zong om lo yo kinei tom sincere je kinei tom ta di superficial chỉ đi mà ấy cầm chơi mang cầm superficial fake chỉ đi mà yo toàn mình lẽ làm chỉ idea đi ấy chú mi về gì lẽ tô pa cũng phải ăn về pil na nhện vai lên toàn pil na xong inun pa pi thế cái này tóm lâu đến khác là khác yêu hi bang thì hiện đi without hypocrisy thế ya yêu tua bằng gì nghe tô pa gì xuân nhân ta na sung ma dòng xiên phụ tế răng yêu bằng gì pasien thu duy ki sama ma in jesu duy khalo chi yêu bằng hết amo hypocrite bằng asung lama ki khel na lo pi apulanga la ke yo tun tami good food te po khate yo mi ma ya ila the ding ngome adeu in jivaye for example what came to my mind was that worship achanga bằng mi ma ya ila the ding spiritual ke hi cha ila the ding po kha bolong la yo ai jong sung pa na ang pe ding kilom hi jong mi ma ya impress thing dia ila the jong hi hi jong le tam tanga kilem na kilem tom lo kinei tom lo kinei tom lo ne hi bang thu man thu ta to the na in to pa ko pa na ang pe pin na hi chi dam da clock in bang je without hypocrisy without pretending to be what it is not acting always in its own character never working under a mask hi na bang la the na kilem tom lo hi na bang ki pu la the na adeu tam tan thu mi te swa ria ki jan hi thu mi te khat le khat ikizok na hi na bang ikila the ding seeking nothing but God's glory and using no other means to attain it than those of his own prescribing to pa I wang le ne he ra ne ding ji bang sui chiat bai le hi zong le ki lem nyan wa shi bai ki sol shi bai len chi ta na le what does it say lo ki nei tom lo na to bang ji ne na pen to pa ku pa na ang pe pil na hi chi tami adeu anwa lama pil na I agani de le without partiality and sincere or without partiality and sincere yen ta chang pen bang chi I ham na de hi zong I dai call dan de hi zong bang chi tom khat genin tom khat white lie chi mang de ni mi de in le I san chei na ding tom no khat bang ji gen pa ji de ma hi lo pi khat gen kha lo ding pen tam tanga na pi tan kilang pasien de na kilang yo gen kha lo ding ta changa bang thu mi de khala khat ki zok na zong bang ji be hen half truth ji ba ye thu man thu ta alang be hen ji ho do ni ding zo ki bang na dạ thì đình dòng cái làng sái yo to hi vai in le som le yen na pe to vai in len som le yen na sim ton vai yo ka ni chung and a harvest of righteousness is sown in peace by those who make peace. This white lie is biblical too. Ta chân cái cùng vai yo ang man sa pa baก็เห็นแหละก็เต้ห้ามขัดของและมูก้ามาปาลิงกามาชอบที่ซาเดียเดียวหลายเยอะเห็นเฉยๆดาเจนที่กลุ่มโตๆว่าอยู่ต่อจาก good topic good discussion point and ตั้งแต่งะบางไง once again the audience are Christian อีกเป็นเปอร์เซ็นต์ทุกอันว่าสิเป็นยังไงพอปีส่งอาคิเลมตัวนึง James ในอาคิมพอปีส่งอาคิเลมตัวนึงเป็นเปอร์เซ็นต์คงปนังอ่างไปกินมาที่ซ้ำตัวปิลนาและกิเลมปูทีน่ะเฮรานะดิงเงจิเลขัดนาเอมาอีกิเลมปูทีน่ะสวนมาสริงเนี่ยส่งจริงๆสวนจงกันเนี่ยตู่มาสริงสวนเนี่ยตู่มาสริงอีตู่เลยว่าเป็นปูยาดิทีเลยกิเลมโลนาเขาองตาจริงมันกิเลมมันบ่มาสริงเนี่ยตั้งแต่ละเป็น
harvest of righteousness harvest unlike yana like yana chi nga yana chi ka pen so na omlo pia kinga che ri him le bangai chi le peace or peace nga is on relationships are is on Christian bang communities nga peace ide le peace so ma sa din ka emphasizing bangai chi le is one the swan ki ba chenga pen bang chi ne seed pen zo kama what is seed in zo kam aga le ne khai ji yo khai ji ji pen is one chenga apo thai kya yo thì tôi mình bèn khai chỉ bèn ít xuân đến tâm trạng là dễ sản nào đấy yo lại tôi mình khai chỉ xuân đi bèn đâu bao cũng phải là ăn bèn tiền nào hàng đó cái xuân thì đi làm gì để sai the fruit of righteousness either the fruit we bring forth which is righteousness itself right look chung kiếp xong á bằng ấy chỉ là ta fruit of righteousness peacemaking bèn nơi gen này tâm mình bèn bằng ấy chỉ là the fruit of righteousness means bear fruits in keeping with repentance. Kana ikisiana to kidumuzui a nun ta chena. Iyo kisiana ji chenga pen mona pana kisiana kamo ma hi Jesu hon pala gumpa ka sang ma hi ji pami kisiana to kidumuzui a kidum to na nun ta chena. Iyo to mi khatna Anina Romans 6:22 so bang gene chile but now you have been set free from sin and have become slave of God. The fruit you get leads to sanctifications and its end eternal life. Ji tam tanga aga to pa so righteousness aga pe ben heda na so ning to le aswo ning ma so what is the fruit of righteousness ji ka changa to pa in le e te ben mo na pan a was set free a ha khata a mai sa ta chi ba ye hin tun pen a pen joy mang pa yi ne ya na sem te no lo joy mang pa pen i pasien no lo a pasien da ku dang ne ya pasien i slave sila te yi ta hi twa hi manin tami pasien sila dung ji i na tung ton sanctification siang tho na sunga pas tua mi in siang tho na sunga e makai hi jile mai yo pasien I jang ne ya iom ta cheng siang tho na why do we need sanctification yes we love Jesus but we're not a saint yet ki siang tho zo nai lo I mo na je vai I hial na I nun ta lui de lai hi mane to pai siang tho na so e zo ki ama to ki su sen sen mi din en golden dang eternal life with him yo ama to nun ta ton tung na I mu ta jiang dong siang tho na sunga pasien bang pui lai dong ri ji the Philippine cut al from the cut sunga bang ki mo che che le the me fruit of righteousness ben bang it filled with the fruit of righteousness that come through Jesus Christ to the glory and praise of God. The me fruit of righteousness ben he panang pe ne Jesu tung panang pe to make peace divide yo now we are looking into examining so how can we make peace one in order to make peace one live out according to your repentance two live out your sanctification to my three atop na Jesu ma he Jesu lo in righteousness to man what is righteousness in so come nun tat I can what is righteousness in so come for man gam tan na di tat na ya di tan na nga thei na ding pen Jesu ma ki sam to le I na ga I tu thei na ding Jesu tung ma le amma I sep sanom e ma I sep ding a ki sam mo na ki sia na to ki dung zu ya siang tho na so nun ta na ding te so nun ta ta cheng mi dang te ya ding bang ji le ki lem na ga tu thei ding bi ji tua mi hi in le kami tanga yo James bang pil na ji again na yo bang ho lam ji de ma theoretical kana
哎呀嘞 theory 之前係咪 proof 咧冚晒之類嘢我們嚟講呢多人係做လို့咧တကယ်လက်တွေ့ရ喺度上邊 practically how can we live out practically 之類a breakdown ပြီးအကားတဲ့တမ်တဲ့တော့လေတော့ဒီအကားနဲ့ obtain တဲ့ငါခဏဂျေဆုနီနာအမိုင် sanctification process ဆောင်ပြီးကိုချုံနာ to live out the fruit of repentance and ตัวที่เละ peace ในบ่อเช่นตัวที่ตั้งมีการแต่งการถึงจริงบาง James เองเขียนที่ตัวมีหินเละเกี่ยมาอีกังเชื่อเช่นจริงตั้งแต่งที่ว่าอินในไงที่มันกลงจำที่เป็นลายเชิงตัวสังกัดที่เรามัน there will be a lot of flaw ที่เช่น no my intention watching if there's any questions comment concern please bring it up there are so many people who can answer who are very qualified to answer 就係